Kasizunenzelana kaloku uPaulos noYohana lizazi iziduko zabo bawunibhek magwa eRadio Xhosa ngicela uvuke emadlakeni uzophendula nasi ingxaki inkali inhlingetsheleni hamba ashila hamba ashila hamba ashila anyazi nophelela hamba ashila hamba ashila hamba ashila anyazi nophelela hamba ashila hamba ashila hamba ashila anyazi nophelela lentombi yakugatyane izenza udelela kum yiyo yandikhupha eRadio Xhosa emsebenzini wam kodwa namhlanje kwayiyo endihambise ezikhundleni zamatyala indixoxisa into engekhoyo Lemokusula basudlala abantwana babo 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 mama wam unothembile kahoho kwakutheni uzithi udoktar owandingqolelayo unokuzola kamndende mandimyeke endithathela umsebenzi wam kwa-SABC endishwabulela phambi kwakho esithi uza kundenza ndikhuthuka amajolo wathulelani ungamphenduli namhlanje ndingena ndiphuma ezinkundleni ngomntu angazange waqashwa kwa-SABC koko wahlamba iinyawo sikamfundisi unxiwa ehotele baphuma sebeqashana ngendlela engekho mthethweni wathi umama ukwekana izinto zochuku akazixoxi xa ndimangala kuye yena umnumzana uphumzile mnci wathi le nyewe ilisikisi masiyixoxe khusini mna nodoktar nokuzola mndende yintoni le ngoku iphandwa ngabecuphi kule case kutheni engapheli njena ubawo ujonga ayichazi into yokokuba nguye wayethe udoktar nokuzola mndendeni igqwirha makatsho nangoku ukuze ndizokwazi uba ndiye kuphuma ndingena ezinkundleni kuba mna into endiyenzayo ndiyamkhumbuza udoktar nokuzola mndende uba usakhumbulana into yobakwathiwa wena uligqwirha emveni kokuba kwakuthiwe wena uligqwirha kwenzeke ntoni ebomini bam mna ngoku kuxhasa doktar nokuzola mndende kwenzeke ntoni